6766 channel ngailu a, ti muntin a u le nao na chung cheh uva kipa thu kahin sei e. Nisa sat toh. Mo jong ha bou ve katen. Kamilin. Oi. Lelen chung hon te kha ve. Mo jong hi anom hi be. Kamilin, Lelen chung nahet di khat chu. Ucha hi kingailut di chu nahet hon am? Ucha hi kingailut ding. Itoh toh khom ding. Achuteng le, ineh neh khom ding. Atui ineh jongle neh khom ding. Atui mo neh jongle neh khom ding. Kamilin, nang hin nanao nalungset ji lou chu. Ahi tia pat na. Nang hin atui tui naneh ji a nanaopa hi nahop ji lou chu. Chu nabol talou di. Nanao hi veta nalungset lou ham, Lelen chung hi veta che. Nalungset ngai hi chu. Aman anei teng le nahop hop jeng, nang nanei teng le khatvei cha nanao hi atui hihen nang al hijongle. Khatvei cha nahop kha le tua pat na atui naneh jongle. Nahop teitei di chu. Nahet nai mo? Henge apa. Lelen chung. Na upan neh thei neh a ahin hop lou ahile. Kei koma nahin sei di chu. Tua kive ve na ve te i chan nan pha am? Atui tui neh, naneh teng le, nanaopa nahin hop lou ahile. Mol vang naneh teitei di ta chu. Nakimelchih nai mo Kamilin? Henge apa. School nache hon di lou, school nache hon di, che hon jeng ta kakigo hon jeng ta. Hepa, Kamilin mi anaphi nehsah got chu. Hang, anaphi mi nehsah got e. Gangchal in kou kou ta. Chai, akal le akalou a kiche mai chu. Chi chapang hi. Anaopa naphi nehsah got kit. Akal le agabol kit dan. Hung kou ta. Hung nai mo? Hung ta. Kamilin. Hoi. Aching kam thim lou nahi am? Iti dan a chun nanao chun nanaphi nanehsah got jing hi. Umchan ji heta. Ipi nangaito a nanaopa chu nanaphi chu nanehsah got jing hi. Ngol jong, ngol jong hi. Hepa nang, ucha kingailut di, neh neh khom di, al hile, alhum hile, nati chu la. Al hile, alhum hile, neh khom di kati mana chu, nanaphi chu nanehsah got jo. Hepa kanaphi kaga ladoh a, kaga tep in tin le. Al la tui behseh na, Lelen chung a du dam tia, kanehsah got ahi. Lhah phat na jong, Q&A kana bolna chunga chun lolhinna aum e, lolhinna umna bana question jong themkhat ahung um tan. Hiche question chu keinin tun lhah phat na jong kachapa toh Kamilin toh hin kan donbut hon ding ahitai. Kan donbut hon masang chun ho nabonchauvin, ave jouse, viewers jouse, nabonchauvin wish kan bol hon e, nilhah pha o. Tua hin, Q&A hi jeh a chun thu tamtah sei louvin, Q&A chu hin pan hon tang kate. Tun amasapen a dingin, question amasapen ti dam. Question kamu masat pen hon hi, hin simdoh tang kate. Hi, neihet chun a neihe hih ve ta chun, bazar natou ji lou tam vasi. Boineng Lhouvum akiti na. Boineng Lhouvum, ken Boineng Lhouvum a kahet lou hin na. Keini hi WhatsApp number jong kakinei to honin, kasot tah kana kihou honin, ama hi, kihetna chu Leo tia ka save e na. Ka hai poi e, kipa min han comment jin jong na chunga kipa thu kan sei e. Aban jong, Q&A han kibol jom kit na le nangin, nasa diu ahi na. Nin question kit thei hon e, kipa me, kipa me. Tuna ban, Q&A question ban chi pai kit tau tin. My brother, nangni pacha hi kavet le kilungto hon dan hi nasa kasa in kan kipapi hon e, kan deisah chu ahile pacha kilungto dan hi ichan geiya insung nopsah chu mem. Themkhat in kei neihil din Ngoulim o ti na. Ama, brother Mangmin hin na. Kipa min nan comment jin in. Masapen in, che kan donbut sang kipa thu kan sei e. Che a hi pacha kilungto dan hi, pacha hi kilungto lou ahile na. Pacha hi akilungto lou ahile imacha hi chamkim lou tina ahin na. Kati dan chu, en itoh mo ni khat jong le ama hi che ding, en isei jou lou khat jong kasei ding ahi, aneo a pat a kahin hil ahile na, mi hung soh ding ti hi na. Hiche jong hi aphatchomna hin, insung jong nopsah chom e. Ti chu kahin sei in tin, ken jong kahil thei behseh pon na. Ji kinei jeng vang, cha jong nga kinei jeng vang, imacha chu kasei cheh thei pon na, kahil thei hih lai in hinla. Chomcha khat hi jeng jong la kahin hil jeng e. Ji chu kahil thei lou jeh na, chomcha khat. Kei jong asuhsah khet lou lai tina e. Pele kipa min aban ana che kit u hitin. Len Kipgen Official, sopi ngailut tah Len Kipgen Official chu ama jong hi, masanga ama jong Q and A in bol hon ahin na, ama chu hin, isopi pau ngailut tah, ama jong ahung participant khat ahin tuni a, aman thudoh chu hin simdoh taute, ken kahin doh nom chu ahile, iti kum a ji na nei ham, chule na jinu khu ada sasa na kipui hai ahilou le nom jet na na kipui ham. Sagin ne. Good question. Ka ji nei kum hi 2011 ahin na, 2011, 2011 ken jong class 12 ka sim lai ahin na. Hiche a hin, ka sim lai jong ahin, ka sim lai ahina bana chun, kei hi, keiho insah ta Good Shepherd a ahin na. Part time teacher la toh kana kop kit na. Achuteng le ama hi, ada sasa ka pui poi, kilungto tah le kingailu tah hi, nom jet na ahin na. Kana pui e, ga het thei ding khat na chu Sadar Hills ban lai chu ahin na. Sadar Hills ban lai a chu, Kangpokpi a pat a Saparmei na gei keng a ka che lhung hon e. Kipa me, ipi le ka sei chu kan jop be e. Kipa me, aban, chal be kit untin Ruth Neochongloi, sopi na channel la chu khat ve hin sa o, hung machal hon o, big fans. Thank you. Ka hai bang, ka hai bang mai thei ta na. Kamilin e bul pan in tin mun khat lai lai. Ol ta kan sa hon di na. Ama hin, mun khat lai lai, het lai lai hin sa ji de. Tun sa da. 67 Singsit channel la konin sa da. 67 Singsit channel subscriber so si. Na sei tho ham, na sa tho ham. Singsit, ken jong, ka kihai na lai. 67 Singsit channel subscriber ho jouse. Lutna sangpen in chibai kahin bol uve. Ka YouTube channel hi o, ka gimpi mama jingin chapa Kaiminlen toh kahin chepi jinge. Muntina ka nam mite na panpi nau ka ngai jin. Nangho bei jin keini ima hi jou ponge. Ye, ye. 67 Singsit channel ngailu a, mu chu group member jouse. Kamachana a kipa thu kahin sei e. Subscribe ana bol muntina u le nao chung cheh uva kipa thu kahin sei e. Keini pacha hi eina ve ve uvin nikhat le soi lou va kahung man cha. Chuna teng 67 Singsit channel hi kahe kha e nati ding ahi. Avedoh jousen subscribe ana bol cheh un. Muntina ka nam mite na panpi nau ka ngai jin. Nangho bei jin keini ima hi hon ponge. Ka YouTube channel hi o, ka gimpi mama jingin chapa Kaiminlen toh kahin chepi jinge. Aban chu ipi tai. Live mong mong a kisa jin chu na. Live mong mong ti dan chu keini sa jong hi he na. Atheng theng a sei ding an jo lang ten question a um jin a chun ga he ta ding katin hin seidoh da ta ding katin na. Ati na chu keini jong hin, kan sa hon hi kan thip lou hon hi, ka thip hon lou hin na, nei na ngai thip min na, ipi le request dungjui a chu kan sa hon hin, ipi le ka kipah hon hi, ka sa thei kham kham hon chu kan sa hon hin na, aban na che kit ute question. Ka be Paul Vlog hin na, ama. Ka be pa hi. Ka be ken ka doh nom chu ahile YouTube content sem hi hah nasa em, ahilou le bai nasa em, nen seipeh o. Chuban le Kaimilin hi acting lampang hi athanom ham, ahilou le ada adoi a hi nathosah ji ham. Anyway, hung machal jing o ka be, love from Paul Kuki Vlog hin na. Che kan donbut kit hon de. Tua ka be pan eidoh hi Paul Vlog hin na. Aman ahin doh hi, question thum ham, question ni ham khat hung jaovin che, kan lhe khen de. YouTube content hi sem hah nasa em, ahilou le bai nasa em, ati, nen seipeh in ati hin na. YouTube content kisem hi ga mo noise thei thil hi poi. Achuteng le, ami masa ho jong, YouTube channel len hi aneo hi a, ka pachat in, nabon uva, ka janau salam kan pe. Mi khat dinga chu ga vet dinga chu imacha hilou. Minute 1, minute 2 vetna kichai jing thei hin, ahivang YouTube content sem ho hin lunggel le tha hi, ni ijat ham khat kisenga kisem hin na. Achoma, sem ding hi viral ding kidei na. Asao jong le min avet nom ding viral ding kidei. Hiche chu asem asem ha. Mi jousen kitona ding, mi jousen seiset lou ding, mi jousen adem lou ding, mi jousen avet nom ding kiti hi kidoi hi jeh na hi. YouTube content sem mi khat chu ga mo noise thei hi poi, ti vang hi ka hedoh e, ahah e. Atheng theng in ahah e na. Aban question chu le chuban a Kaimilin hi acting lampang hi athanom ham, ahilou le ada doi a nathosah ji ham. Henge, ka kipat til uva chu ada doi a hi kana sep sep hin na, ka sep sep tu jong kithem hih lai e. Hivang chun ada doi a kana tho tho hon le tu lang hin vang, sopi u le naovin angailutna, cheng khat cheng ni sum neh thei chohna dinga, pe ji a le hung thanom tan na. Tu a hi, hung le thanom tan, hivang hin, mi bangin, hoitah in kitho thei hih jong le, tu a hi thanom tah a kan tho hon ahitai ti chu kan sei e. Anyway, hung machal jing hon ka be, love from Pu Kuki Vlog. Ka kipah e, ka be pa. Nang jong comment nasatah in nahin bol in, nachunga kipa thu kan sei e. Tun lha, aban che kit utin najinu jong hon pansah o video khat na. Henge, ka jinu vang hi, video vang hi, ama tua an dong hi le Smile 08E9Y hin na. Ka jinu hi, content ho a hi jao nom lou hin na. Iti ka sei vang a hi jao nom ji lou, aja jong cha ji hin na. Ahivang vlog ho a vang hi, ahin athei chan a vang kan jaosah ding, cha reels ho vang hin jao lou mai thei e ti hi kan sei e. Vasi Haokip, Vasi Haokip, hello, hello, ken kan doh nom chu ahile. Tua Vasi Haokip ahile, Motbung, Motbung, Motbung. Motbung ha, ama vang hi, ka ga he chi hin, Motbung hilou le kilom in. Ka sei khel lai jong le ngaidam o. Hello, hello, ken kan doh nom chu ahile, iti pat, YouTube nahin bol pan hitam. Che question khat khat na kan doh de, kan donbut de he o. YouTube hi, YouTube channel kan hon pan hi 2017 hitan na. Tuni jong ka machal in, chuteng le ka lolhing e jong ka tina nai poi na. Ahia chu YouTube te hin lungsetna hi, content monetize in bolpeh thu hu bou vin na. Bol theina jong, chihna jong, themna jong kinei hih lai. Akum chu kan sei tai. YouTube nabol hi naphatchompi em? YouTube kibol vang hi alangkhat a sei ding a sopi u le nao toh kihetna hi aphatchomna ahin na. Sum le pai langa isei le vang YouTube kihon hi sum tamtah, loi le gol kithopina jong kanei in, chuteng le nu le pa kithopina jong kanei in, kei sum jong tamtah kamang doh tai. Sum jong nei jep ngai e. Mi kimkhat khu bad comment jeh a YouTube nga nom a um ji in, nangin bad comment mu le chun nga di lungthim nagel dem? Bad comment vang hi ken reject kabol poi e, ahivanga, bad comment hi, kahet mi, kei kinaipi, kan het kha mi hi a, ahile vang chun, reject kabol in na, chuchu, reject kabol lona chu ipi ham tile, kei kahina dihtah hi, chuteng le ama jong ahina, dihtah hi, cho tabang khu na, reject kabol ji hi, kahet kha lou mi vang chun itobang comment hoi, mo hung jong le ama chu hoitah kakhol a, ahivang thilse jong sei talou na, kakimelse jing ahi, ajeh chu social media hi, hichu thoh dinga hung akihi jing vangin na, hah vang hahsa ji tho e. Hijongle thoh ham ham ding hi, cho hi thoh jou lou le kiphondoh lou ding ahi ti hi, kei hina na kahet dan a kan seidoh hin tin, ama abana, sa lah a ipi sa nadu pen am? Sa lah a vang nga kadu pen e, sa hi kadu jong um hih e. Atheng theng a kasei jeng, sa jong hi thotho in na ngai. Ngai, chi kala kadu ding um he. Kaimlen nang ipi nadu pen am? Ha? Asa. Kaimlen vang, Kaimlen vang asa toh vohsa du pen he. Kuki YouTube la koi na ngaisang pen em? Kuki YouTubers ho hi na, abonchan ka ngaisang e. Ajeh chu, athepnau, chihnau, hetnau na. Akikhe soh kei, vet nom soh kei jin abonchan ka ngaisang e. Na chapa chu KG ijat ham? KG ni khen am? Kaimlen, ijat ham? 35. 35 KG he. 1 week a video 10 ho tobang hin upload ji lhon le chun kati ji e, na video lhon ka vet nom ji val. Anyway, keep it up, brother. Real life from Moreh, love from Pune, support from Kukiland. Thank you very much, brother. Keini hin, theng theng a chu tua hi, video jong hi ima jouse hi, alang langa hi imacha hin suboi lou dinga kan bol hon in na, brother. Ama hi le an dong hi, Vahsi, brother kan ti kit na, sorry, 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 Vahsi Haokip hin na. Keinin kan bol hon hi, lekha sim lai hi jeh uva hi, lekha jong atam jo a ka simsah na. Only, iti sei dam, time pass, minute 10, minute 20 ti vel ho ka la ji hon jeh na hi tua hi regular tah hi kan bol hon lou hin nalai e. Regular tah kan bol hon teng le vang chun episode hung hi tai e. Ahivanga na lungkim lou a hile ngaidam kan thum masa e. Ajeh chu, mi hi leiset chung hin na. Keini jong, mi lunglhaina banga chu kan bol doh hon lou mai thei. Achuteng le nangho jong nei sit u hi ka kipah e. Ajeh chu nei ngaisang jeh u hin, na chunga kipa thu sangtah kan sei je. Moreh hin, Pune hin, Kukiland hin, support atam in, ipi ham monetize hi jong ka kipana hi, nahon nei lungset nau hi monetize a ka kigel jing he. YouTube a monetize ahi ta hi jong le na. Monetize i mana sum kimu di hi, ahi hi lai na. Ti na ka lung neo hon pon ho support jal in. Ka hung machal kit hon di he. Thank you. Tun, brother Mangkhum in, ka brother pa hi kitan. Brother, iti dan YouTube min hi 6766 nan ji ham? Thucheng nga tabang hin explain o. Thucheng nga tabang ati in na. 6766 na. Thucheng nga tabang aga donbut di chu, hithei ti pon hi ipi le. Aga detail jep ding chun, hin, themcha khat ga sei leng. 6766 hi, kei min hi poi e, ka u ka nao min jong hi pon, ka pu min hi na. Ka pu min hi Seisat ahi na. Seisat, kei hi Satminlal kahi na. Seisat chu, ka nite ka gangte midang tamtah hin, Seisat seh seh a i kou hita pon, 6767 tia hin kou phat uva chu ken jong, ka YouTube min cha a kan koi lou ahi. Chuchu hin tin, aban hi Eugene G Kuchan 4662. Ahi na, U Lalboi kan support jing lhon e, nangni pachan machal jing lhon o, it's me, Pining Kangpokpi. Thank you very much, Pining. Pa e. Thank you for supporting us. Nei kithopi jeh hon in na chunga kipa thu, nei support nei hin bol jing hon jeh in, na chunga kipa thu sei jou lou kan sei, chuteng le aban ma ban a jong nei na support kit hon dingin tepna kan nei e, ka kipah hon e. Aban, Ko LB na jinei na kisih ji em? Anyway, full support from your brother, hung machal uvin, tua hung kidong pen hi na, Ngamneo Singsit akiti na. Ngamneo Singsit hi kei nao, athum channa. Athum channa alen. Athum channa alen. Hi, ali channa alen pa ahin na. Ala, milai pa jong, milai pa noiya ti di dan ahin. Ama hi, tutua hi Dimapur a um hin Bible sim hin ama jong hin comment in ka kipah in, na chunga kipa thu avel in sei jou lou kan sei kit in, na jinei hi na kisih ham atin na. Jinei kiti hi vang hi, ka kisih hi, aphat cha kijinei ti a ka kilah jing hin na. Kipa me, full support nin bol. Ngamneo. Na paneo chu. Na paneo ka kipah e ta. Na paneo ka kipah e. Ai, Rice Kin Neimi. Na lapi hon tunai cha nan sa doh hon chu nangni sim ham khatvei hin sa o, hin sa no. Payment ijat nani, ijat vei sa doh hon tam? Payment ijat vei. nasahdoh hon tam? Payment ijat vei nasahdoh hon tam? Nalapi hon chu, hichepa hi hile na, Lam David Khongsai, ama hi mi het khat jong hi na, sona pat a hi song comedy nabol hitan na, song comedy nabol hi ma koma hi nasahpeh in katin, ahin sah jou jou a hin thot hitan na, hivang a hi sum jong kape hih e, aman jong asei hih in na, sum jong kape hih in, imacha jong ga kihou be na jong chu um hih in na, hivang ama hi sum pe sanga chu YouTube channel a hi phat chomkhat teng hahsatna sot ding kati hin na, hiche kakigel lhah na hin, super chat hen nang ipi hen nang hijongle chun, ape pe jeng dinga chu kakigel hin, chu langa chu kithopi jo ding kati hin, ati na hi imacha jong pe jong kanei hon hih in, ama hin hung phal tah hi sponsor hin bol hon hin na, sponsor ti di dan tan tin lyric hi ahi, alai a kijih hi ahi, asah hi ahi, aman bol chan bol hin, ama jong hin nahet soh kei diu hin, masanga song comedy jong tamtah nasadoh in na, min jong ha het in ken jong kana ngai ngai jing in, kakihet na hon in nai chakhat bou hin alai je, kakihet na hon nai chakhat hin, jing vang a hi, tua hi la hi hin sahpeh hon ahi. Kakipah e, ama chunga jong kipa thu kana sei je. Machal hon in Abem Khongsai. Henge, nang jong brother hung machal jing in. Najinu nahel nalai thusim hin sei o, ipi ti nana jol le nom ham? Kajinu kajol lai a chu kei hi oja kapan hin ama, Kim Nao Lun Neo, aman ahin doh hin na. Kajinu kahel lai a kei hi oja kana pan hin na, oja ti chu part time teacher a school kai ton kana kom hin na, naote ana kai hin na. Hicha chu naote akaina mun a chu ahung pui ji hin na, cha chu naote chu chun kakingam sung uva, kakihou uva le, ajo jo na chu u te toh na, naote school kaina a kei oja kahi na chu kakihetto le cha chu, kihou uva na hi, ipi lang pa ham iti sei dan asang lang chu ana kipah kha na, ana kihou doh a cha kona chu kingaidoh e. Chomcha khat a kan sei jeng e. Sapminthang Khongsai, brother Sapminthang Khongsai, bol hoi. Kipa me, brother. Kipa me. Seimlin Singsit, Seimlin Singsit hin kapalin chapa hin tu in auto Kangpokpi a tol in na. Ama hin jong nasatah in toh nom khat ahin nei jin. Hiche chu chai in nei be din ati ham ati hi in na. Cha vang hi kinei be tale vang, akilom hi, ti vang hi, thengtah a kan sei na, idam a le vang chun, kinei be dam, ti hi in, tu pet na ding a vang, lunggel a vang, nei be lou ding a vang, kigel lhai hi. Ipi dan min 67 na kikoi ham, chi Kai Si Kipgen ahi na. 67 hi, 67 hi ka gangten iha kou nau hin na, Seisat hin na, amin momo chu Seisat chu eiho pao a le doh le 67 hin na, gup sagi hin na, English a hi, amahon jong eikou nau hi, English mong mong a eikou, 67 ti a eikou ji jeh uva chu kapu min a chu YouTube channel kan hon e. Nachapa toh kum ijat na nakikhih lhon ham, hung machal jing lhon o. Kachapa toh kum vang kahe he, ijat na kakikhih lhon ham. Khol vang khol ngai na, kaga he he. Tua ga seidoh ding vang chu kaga gel le. Ijat na kakikah lhon ding. Ole kakibah lhon dam kahe he. Kaimleng kibah ding vai kum lhon. Hei, ti vang chu hile, upai kanei he. Sorry. N Jangneo Haokip. Napa chu honin khatvei kiveto honin lang ga nui hon o. Wa is a request. Request ahi jeh na chu na. Chan chu e, brother. Mi kina la hin chu live in hin sa hon o. Enjoy chu sa tauvin na. Chu chu ngan si mai ute. Ajeh chu avel sa di jong chu kahe mo. Kam hi kako che che hon di dan he. Enjoy kasa chu ngan si taute. YouTube channel sunga sa man chu ijat na PM bro, bro pa chu kangai nom kidang. YouTube, Tangpa Minlen hin na, YouTube a hung dong hi YouTube channel sunga sa man, song a sa man chu ijat na PM ti hin na. Khatcha kape hon he, ama jong hin san akiti le ahin sa jing hin na. Keini mihem khat hin na chu khat ni thilpha ibol peh le keini jong thilpha chu kabol ding hon chu alhasa hin na. Ahivanga chupet na chu keini jong jo teng le surprise ama koma kibol bol nante na. Chuchu lou thei lou hin bat kanei hon e tia chu kakikoi hon e na. Kape hon hi e, aman jong hung phal tah chu hin bol hijongle, atoh ga chu um thotho nan tin, tu pen in vang aman um hi e, ti chu kan seipeh e. Mama Chongloi, PU6YG hin na, kum ijat nahitam sopi, chule nao ijat naneitam? Chule Mama Chongloi hin doh hin na. Kei hi 36 running hin na, 36 running hin, chule nao hi, cha hi nga kanei tan, pasal ni numei thum ahi. Mi li school kai in, mi khat hi school kai hih lai e. Tun aban che kit utin Lin Haokip ahin na. YouTube hi iti kum phat lai a nahung lut hitam chule YT le FB hoiche pen na, na active pen ham? Kei vang chu atheng theng a seile na brother Lin Haokip, YouTube hi 2017 lai a chu kahin kipan hitan na. Ahivang chu man duh dah kiran lou. Mi status song ho po ki download na na. Tia chun kichem hin na. Achuteng le, ani ni a hi active hi kibang hi. Ni lhum kei kei a active jeng thei hi kei a vang hi. Tu pen a hi atheng theng a kiseile na chuchu hin tin. Aban asim kit utin Pauminthang Sontak na, brother Pauminthang Sontak, YouTube lapi vel khat hin sal hon o. Chule enjoy asah u chu ngansi tau tin, enjoy asah u chu ngansi lou a ahile. Sah di hi, avel vel hung hi di tan na, ti na hi, request chu mi thum li in khat request, same request, athah khat request anei jeh na chu na, khat chu ngansi u te na. Amy, ijat vei vei achep ji ati tai nao chun, hin sei kit o. Thum vei ti hi. Thum vei vei kikhai e, brother. Lungin Laltothang, Lalneoto. Sopi hoilai hon hi ham chule dialogue khat napa cha honin khatvei hin bol hon o chule damsel sel hon lang hung machal jing hon o kan kipapi lheh e. Dialogue hi ipi jong ka kibol ding ham kha e. Dialogue hi tam thei jing. Aga kisei tho vo tiang la kihai mil del si ni ti ham. Ka thei hi be ne. Chuvang hi sorry kan bol te, ajeh chu dialogue chu tu nu pai ka ga nei hin na. Ka lyric ho a vang ho ve na la vang chu. Kisei thei di hin lyric ga la di ang chu. Ai langa ka kila dam. Sorry, sorry. Video a vang dialogue na ve di nau te. Ti hi live a kan bol thei lou jeh na chun ngaidam kan kithum e. Ji Khongsai. Brother leiset hi iti a kichai ding hitam sei o. Ai ha. Brother, good question hi na. Mihem khat chun ka sei thei hi ati di na he. Vana vantil hon bon. Hello kiti a Bible a. Ha. Ken ka sei ding ma vantil ho sang a ka chungnung di ta. Ti na chu ka he he. Lalchatothang tu, koi na kilo va nangho ucha hi bang jokal nahi u ham? Ka het ta he, brother pu, koi hi jong kilo ahi tam. Ha. Ori, ha, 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 love sign, light, emoji, love sign, na. Ori, thank you. Nitu ahi Minlal Singsit na. Aman ahi ando hi. Messi or Ronaldo ti na. Kamlin, nang favorite? Messi or Ronaldo? Ole, ani ni ani kibahsah dam. Kei dinga vang chu Messi or Ronaldo vang hi athepna hon thakhat chan in kala jing. Akoi jong hi, achom ham jong kasei thei hi e. Ani ni hona hi, neutral kahi jing e. Ni ni hona hi, kapa chen. Ni ni hona hi kapom jing e. Na jinu nahe lai, nahung kichen dan hon thusim hin sei o. Ka jinu kahe lai hi hin sei, enjoy kasei vang chu themkhat hin sei le, ka jinu kahe lai na. School la part time teacher kapan a hi, anaote kai a cha a kona chu, naote a kona chu kin kihe ana. Kin kihou hou la, ol ol la kin kihou hou a, jo jo na chu langa chu kin kihel thu a. Ka de, kati a le ama jong, ka de, ati le. Chuti bang bang chu, he, tina hi bou ve, ajeh chu agan dan na. Thu seh seh a chu ga kihouto a kingai a kicheng ding tina ahin. Adang jong seibe ding jong behseh hi ka kidei chom val hon in na. Kipa me ipi le. Tua hi, tua hi last comment na, last comment ga sim u te, Gogo 3653. Sopipa Gogo. Ipi dia chi YouTube hi nan bol hon ham? Nangni banga pacha kitoh hi aum tapoi, hung machal jing lhon o. Ken jong ka hethei pon ipi jeh a chi kan bol hon ham ti hi kan gel gel a, hi a le, ga seidoh thei pen, mipi het dinga ga seidoh thei pen chu hi a le. Hiche YouTube kihon hi keini tup hi monetize jong hi dih pon. Na tun vang monetize a kita hi jong le, monetize hi thupi tah in jong ka gel hon pon. Nikhat le sopi u le nao toh a kihai mil ho na. Insung mi hen lang, loi le pai hen lang, khosung mi jong le ga kihetto a, achuteng le hiche YouTube channel ga hon a kona hi nasatah a ka hekhai na ti a i hung kiseito thei phat hung um theina dinga chu i u le nao muntin gamtin, gamchom a um jong tamin. Hiche toh hung kihetto to a, achuteng le amaban jong nasatah a hi u le nao toh i dangchah kom jong le, achuteng le i loi khat hen lang, i sopi hen lang hi, i mi sa na het kha lou jong le, in an nai a hile, alungdon kom khat jong le, tui sih beh hile na, tui sih beh jong le, aga adon ngam thei a, ama ka he, in an ti theina dinga chu keini jong khohsahna nei tah kan hon hi, kan hon hon hin, chuma banga chun keini jong kho khat na ka che hon teng le, sopi u le nao khat chun i het jeh hon a chu tui sih beh jong le na, ga don u te, an ti theina ding na, che kihettona ding hi keini thupi pen le doi pen hin, comedy hi jong le na, vlog hi jong le, kin koi chop chop jeng hin na, keini a point pen chu comedy hi jong le, a point a ko pen vang chu hiche chu hi, sopi le sopi ho kihet be chehna ding ti pa hi ka tup hon pen hi. Ahile, achaina dinga hin, your request chu, song request chu ahung um be jeh na chu achaina a song request khat chu akisasa jong le na. Request chu thum li, thum lang li lang um jeh na chu song request chu tina chu khat beh ga sah be lou di chu nom thei pon na. Chu chu achaina dinga khat beh kan sah hon de. Hin pan ta, Kamlin. Kei ka lam. Saloi ta. Six seven Singsit channel subscriber ho jouse. Ngailutna sangpen in chibai kahin bol uve. Ka YouTube channel hi o kaginpi mama jingin chapa Kaiminlen toh kahin chepi jinge. Muntin a ka nam mite, na panpi nau ka ngai je, nangho bei jin keini, ima hi hon ponge. Ye, ye, ti tang. Ye, ye, ti tang. Ye, ye, pa chan se ken kan sa. Sei ta. Ye, ye. 6766 channel ngailu a, Muchu group member jouse, kamachana in kipa thu kahin sei e. Ye, ye, ye. Subscribe ana bol muntin a so, u le nao na chung cheh uva kipa thu kahin sei e. Keini pacha hi, ana ve ve uvin nikhat le kahung min che te hon nan de hi. Tuni teng 6766 channel hi kahe kha e nan tin ti ding ahi. Ave doh jousen subscribe ana bol cheh un na. Muntin a ka nam mite na panpi nau ka ngai je, nangho bei jin keini ima hi hon ponge. Ka YouTube channel hi o kaginpi mama jing, chapa Kaiminlen toh kahin chepi jinge. Muntin a ka nam mite na panpi nau ka ngai je, nangho bei jin keini ima hi hon ponge. Ka song khol jong chu se se bou na tun la chun, achaina jong hitan, phat masanga Q&A na kibol, question jong tam lheh ati di dan ahin na, kipa min ho jal a hung machal a hung lolhing ahitan. Achuteng jong le, gitna kithu khom kit diu, achuteng le, aban jong video thah thah jong hung um ding, ina vet khom diu, ina nui khom diu, Nuina hi hijongle vlog ho jong kin bol jongle ina vet khom ji diu na. Achuteng le question ajat jat hung ho na. Abona nang lungdei lou lama kan doh kha hon ama jongle ngaidam kan kithum uvin, achuteng le viewers ho deilou lama thu kan sei kha kan toh doh hon, achule na ka umchan hon ahung hoilou a jongle ngaidam kan kithum masat hon in, achaina pen in jong na. Angahna hita jeh in, nabonchauvin, viewers jouse, nachung uva kipa thu kan sei hon e. Bye bye. Next video teng kimuto kit tau te ong, guys. Kaimilin, seitang. Guys, na ve jing ji vo, ga ta. Guys, na ve jing jing vo. Chan chu tante.